Yeah. Yona into sithi yena wazi ukubunjwa kwethu ekhumbula into basathathathe luthulile uye Singabantu. nangoku nguye waba nentshisakalo uYesu eMkosi. ekulahlekeni komuntu wathiseka uYesu uba makehla asuke ezulwini ashiye indawo eziphezulu bantwana bakathini ashiye indawo ezingcwele makholo ashiye amagumbi aphezulu ehle uYesu alahle izikhundla eziphezulu ezemntwini Yeah. kwanyanzeleka uba uYesu njengoba sebethile abazalwane anxibe ubume bomntu abe ngumntu naye umntu wesono kwanyanzeleka ngoba uyakwazi ukubunjwa kwethu wasikwa imfesana uYesu wasikwa imfesana ndibalisa ngothando lukaThixo bantwana bathi amen ndibalisa ngothando lukaThixo kubalulekile bantwana bathi kubomi esiphilayo ngoba ixesha uThixo asinike lona abantwana bakaThixo kweli xesha lokugqibela lifitshane kakhulu ubani ngamnye bantwana bakaThixo kubalulekile ubomi bakhe abuphilayo ngokokutsho kwemibhalo anyamele abantwana bakaThixo le nto unamandla wayo wokuyenza uThixo akuphe yona yincamela abantwana bakaThixo yincamela abantwana bakaThixo ixesha esiphilayo lifitshane bantwana bakaThixo sinelungelo elipheleleyo losebenzela izulu ngokwalo mzuzwana siphilayo abantwana bakaThixo neletha ixesha lizawugqitha ngoba nelo phawu liyagqitha babelapho Johane bantwana bakaThixo noPetrosi njengamaxa sithetha ngabo babelapho lagqitha ixesha labo nelethu ixesha lizawugqitha kumele ke ngoku bantwana bakaThixo eso sipho unaso uThixo kuphe sona ubulaleke wena malunga noThixo okokuqala nje ubomi bakho ubuncamele uKristu abazalwane yabona isipho sothando sikho kumuntu wonke okholwayo olukaThixo akuthiwa umphithi uphiwe uthando lukaThixo umzalwane uMposi utata enditofeti njalo omnye ngumfundisi uthando liphiwe wonke umuntu ozinikele kakuhle kuThixo luhlala phaa kuyo uthando lukaThixo uyabona xa likhona kuthando lukaThixo hayi awenzi nje noba kanjani uYesu wayethi ebuzwa umbuzo lihlabathi angavela asuka phezulu ngoku yazi impendulo zange uYesu angayazi impendulo Yesu babethe badiba uba hayi sidibile usidibile ngoku hayi sidibile ngoku lo nanko ebhala phantsi nangomnye lo sidibile ngoku uYesu aphendule umbuzo owenziwe waklina wabotshwa laa mbuzo ngohlobo lobungangaphenduleki awuphendule nje ngempendulo encinci kodwa laa mpendulo bangakwazi ubhitha tu aboni bangakwazi nothando lukaThixo yilaa nto kukuhle sowushumayeza umntu ungamphakameli ungabi bhetele kunaye yiba ngumntu nje nawe normally njengesithelo yiba ngumntu nje suba ngcono kunaye noba unganemali noba ungafunda batshilo abazalwane sozifake ezo zinto kwivangeli kaKrestu ngoba ezo zinto liyaphela ixesha lazo fika nje ungumntu nawe
fika nje ungumuntu nawe ubonakalisa nawe uba usothukile yebo bantwana bakaThixo injalo ndaba kubalulekile bantwana bakaThixo bahlale sisothuka yonke imihla ya sizoyike hlale sizoyikela yonke imihla nawushumayela ilizwi likaThixo bonakala nawe intoba usothukile ubungazazi uba ubungumoni ya nawe labhaqa ilizwi ngoku yiya komnye umuntu uthobekile unothando ya kuyafana sowulungisa umzalwane isimilo masibe sinye mayibe luthando amen ekaya mfumana dala nimgace fika abazalwane bede bevana ngomzalwane kuba lo mzalwane kubonakala uba uyatyhafa elukhonweni bona abantwana bakaThixo ngoku bevana ngoku lo mzalwane bekade strong kangaka bazalwane yena ndoda lo mzalwane abazalwane hayi bo nguye lo mzalwane abanye abazalwane bayabuyela etywaleni udibane nabazalwane ngoku sebevana kodwa bebengevani ngenxa yalo buyela etywaleni khohlakalo kungakho okanye omnye ubiwa sisono samankazana fike bevuye abazalwane bevana kumandi ayenzeki loo nto kubantu abanothando lukaThixo kodwa iphelela kubantu abanothando labantu ya ayavaka luyikhwalithi uthando lukaThixo ya lenza umzalwane abe ngumzalwane oyinqobo lo ufunwa nguThixo kakethi uThixo mna ndonyula isizwe siyinqobo thando lukaThixo quality not quantity ya thando lukaThixo sifuna isinitsi bazalwane abayinqobo isinitsi ndaba funa iquality ngothi umzalwane uqombe uyamdawutha seshumayela Nkosi uqombe uyamdawutha lo mzalwane bantwana bakaThixo ubuzalwane awuhamba uzazisa ji gospel ungumzalwane hayi utheni ubuzalwane obulapha ungazazisi uba bukhona senzwisi kaloku xa bukhona funeka buzicele ya uPetros wathi nxa kekhanyela uYesu bamnyanzela abantu wathi hayi ngokuthetho kwakhe nguye akashumayeli noshumayela ngelo ntezo uyaphika indlela aphika ngayo phika ubuzalwane kodwa ngeli xesha aphikayo kuthiwa yintetha le senzo xa ungakholwayo uphika uYesu yintoni le nto abantu abazawuthi nentetha lena nayo iyamchaza yinto uyazixela mkhosi isizathu saloo nto xa umntu enoThixo ukubetha oku kolwimi noba ngelo xesha kuba yena ezawube ebaleka le ayibalekayo ngabula uPetros kodwa ukubetha kwelwimi ngoba uThixo mkhonzi ngake kutshintshe kwenza isidalwa esitsha yonke into uyayiguqula kuwe ngicela mna ukubetha nje kwelimi ungashumayeli ukubetha kwelimi bayeva abantu bangumzalwane oluthethayo ungekatsho noba hayi ndigcinwe nguYesu usithi hayi ndiziphilele nje mna abantu akotakhona uyakhonza ngoba uThixo abantwana bakaThixo ungena apha kwisimilo angene nakumalungu womzimba uqule yonke into makhona amen inkosi yoxolo bayisikelele umhla uThixo abantwana bakaThixo amen nami ndiyambonga uThixo amen ndisothukile nami nangoku Nkosi ndisothukile ndisothukile makhona tanda ngabula uPawulos naye uthi wayengayilindelanga wayesothukile mzalwane makhona amen
ngoba wenza uhlale uphole ungumzalwane ibe ngathi ubuhlelo uzaba ngumzalwane hayi ayithi ezakwenzeka le hayi man wenza uphole nje ungumzalwane xa ungumzalwane kufuneka uhlale uzibuza uba ngaba ndim nalona na madoda wenzekile ngaba lento yenzeke kum na yabantwana bakathixo sineqanduva lokwathuka simele ukwathuka kodwa mathixo nam nje ndingayazi uba uyesu wafela nam sothukile qanduva lethu elo simele makhona yalo nto atshoyo upawulos esithi wabonwa nandime ekugqibeleni nanguye thukile upawulos nanguye simele makholwa sineqanduva bezawuthi uJohana athi moyikeni uthini nimzukise ngoba ixesha lokugweba kwakhe lifikile madoda njalo Nkosi masihlaleni kuThixo makholwa kwindawo esikuzo wemkhosi kuhle abantwana bakaThixo imilomo singayivala hayi njalo ndaba uJohane bezawuthi kwincwadi yesithile ake boniswa makholwa kwixesha lesiphelo uthi aba bantu ngabantu bebesukuba betheni belandela imvala kaThixo apha isukuba isiyakho bengalandela enye into belandela imvala kaThixo apha isukuba isiya khona madoda ngoba xa sikholwa makholwa kufunekanga siphole sethile utata wathi ayiyo yethu sodwa le nto simele ukuyibhikisa ngoba once uyiyekele kuwe ungumzalwane izawubetha wena yakulimaza abantu amaXhosa athi imele igobele esandleni izawujika ibethe wena uyesu ke uthi uyakwazi ukukhanya ekusemntwini kujike kube bubumnyama khanya yile nto ke makholwa ke kubalulekile into yoba enyanisweni le movement okanye le gospel siyiphethe nayo ingapheleli kuthi amen nathi siyihambise ngothando amen siyihambise ngothando Nkosi beke wathi omnye utata wathi xa umuntu uye wamthanda